s'étend sur le village, son ombre et sa tranquillité. L'âme inquiète du feuillage soupire au souffle de l'été. En face du jour qui s'achève, des groupes sombres sont assis, pleins d'un impénétrable rêve, au fond des porches obscurcis. Un chariot crie, une fille retire sous l'arche d'un pont son seau clair où l'eau noire oscille. Des bœufs chargés d'herbe s'en vont. Il sort une tiède buée de l'étable où les bêtes font leur bruit de paille remuée. Une fumée au ciel se fond. C'est l'heure grise d'éveiller. Le vent limpide emporte au loin, hors des granges entrebâillées, l'enivrant arôme du foin, et ramène des hameaux proches, le grand bourdonnement d'amour que lui jette le sein des cloches par ses ruches de pierre à jour. Voici le chant des funérailles. Il exhale d'amers parfums, et le lierre sur ses murailles recouvre les noms des défunts. Au-dessus des tombes s'agitent les coupoles de deux tilleuls. C'est là que les colombes gîtent, c'est là que songent les aïeuls. Enfant, je jouais sous ces dômes, à cette heure du jour tombant, quand, posant leur front dans leurs paumes, les vieillards rêvent sur leurs bancs, et que les vieilles femmes filent sur les marches des escaliers, devant le ciel où se profilent les quenouilles des peupliers. Alors la rumeur qui salue, le soleil près de son coucher, le bruit des chaînes de charrue, la corne rauque du porcher, le roucoulement des colombes, le vent dans le lierre des murs, le vent dans les herbes des tombes, le vent dans les tilleuls obscurs. Toutes choses plongeaient mon être dans un mystérieux émoi, où des ombres me semblaient naître du chant des morts autour de moi. Ce soir, c'est ma jeunesse mûre, et qui les arbres de l'enclos versent leur indistinct murmure, pareil au chant pensif des flots. La vague harmonie en est vieille, mais aujourd'hui, si sa douceur caresse encore mon oreille, c'est en faisant gémir mon cœur. Car cette molle plainte ailée qui s'élève les soirs d'été, dans mon souvenir est mêlée à des moments de volupté. Elle évoque une tendre femme et la saison au jour enfoui, où l'amour éclairait mon âme comme un lys poussé dans un puits. Elle évoque les heures saintes où nos lèvres âcres de pleurs avec âpreté se sont jointes sous un tilleul chargé de fleurs. Parmi la pénombre embaumée, le vent de la nuit soupirait, et les feuilles, ma bien-aimée, ébruitaient notre secret. Vos mains, légères formes blanches, se paraient des scintillements que jetaient à travers les branches l'ardente étoile des amants. Comme une eau vive dans une urne, la voix du sang grondait en nous, et notre désir taciturne mêlait nos cœurs et nos genoux. Notre amour remplit la durée qui,
dans l'avenir incertain, à toute chose est mesurée par le nécessaire destin. Puis ce fut la mort des feuillages, le silence des fins d'été, la caravane des nuages passa dans le ciel attristé. Nous avons, un soir de septembre, gravi par ces chemins pierreux, le collier nous frissonnait l'ambre, des frêles peupliers fiévreux. Et là, tandis qu'à la vallée, le vent solennel des sommets emportait la voix désolée des jours qui meurent à jamais. Nous avons déchiré notre être et, jetant nos liens brisés, sans nous regarder disparaître, fui par les versants opposés. Depuis lors, et plus d'une année à retourner son sablier dans mon âme, hélas condamnée à ne pas pouvoir oublier. J'ai vécu dans cette retraite qui, douce au destin accablé, forme une île verte et secrète où vient battre la mer des blés. Nouant ces écharpes bleuâtres au col de leurs pauvres manteaux, la nuit descend avec les pâtres, les molles rampes des coteaux, et l'humble plainte continue des cimes rondes dans l'azur, comme une chanson reconnue, gonfle mon cœur d'un mal obscur. Ô faible enfant chez qui le rêve a corrompu la volonté, que ce jour grave qui s'achève t'enseigne la virilité. Regarde, sur leur banc de pierre, paisible et silencieux, les dompteurs puissants de la terre observent les signes des cieux. Leur méditation embrasse l'océan des blés où demain la faux acérée vorace ouvrira son large chemin. Au sein des flots fauves, il voit plonger les rames de métal, et dans les chariots qui ploient, s'amonceler l'or végétal. Déjà les gerbes déliées volent sous les fléaux brandis, et les forces multipliées font jaillir le grain des épis. Puis un nuage obscurcit l'air, les vanneurs sifflent du gosier, et le ciel rit dans la poussière des grandes coquilles d'osier. Or, dans les moulins où 4 ailes capturent le vent souverain, les meules de granit entre elles moudront de frères ruisseaux de grains. Et la farine douce et blanche sera pétrie et mise au four pour être le pain du dimanche et notre pain de chaque jour. Et, dans les réduits lamentables, de son sein arôme le pain, enivrera les mornes tables où s'accoudent en pleurant la faim. Jusqu'au temps où la race d'Ève, ayant épuisé son destin, verra comme un horrible rêve le soleil manquer au matin. Mais si l'ordre de la nature ne laisse en fleur qu'un bref moment, cette chair que la créature nourrit de terrestres froment, l'humble et pure manne sacrée qui rayonne au front des autels, à son éternelle durée, associera les cœurs mortels.
c'est pourquoi, fils de la terre, gens des labours et des moissons, aux simples et fortes races austères, paysans, nous vous bénissons. L'été, lorsque le blé des plaines chante, en roulant sous le ciel bleu, la rumeur de saison de plaine, l'hymne saint de la vie à Dieu. Toi, mon enfant, sois homme, laisse cette veine plainte d'amour, et féconde enfin sans faiblesse ton âme rebelle au labour. Pour l'ouvrir jusqu'au fond, appuie le socle des fortes passions, et que ta main verse la pluie d'un grain choisi dans les sillons. Bientôt, comme de douce ailes, tu sentiras frémir en toi les moissons immatérielles de l'espérance et de la foi, et tu rentreras dans tes granges, ces beaux épis de ton été, pour en faire le pain des anges et le pain de l'humanité. La voix grave se tait. Je goûte ce large silence étoilé, où l'âme humblement se fond toute, quand la conscience a parlé. Là-bas, sur la colline noire, le tendre vespère tremble et lui, c'est l'heure où le bétail vient boire, sous les saules baignés de nuit. À chaque porte un groupe sombre, confuse image de repos, regarde s'écouler dans l'ombre les formes vagues des troupeaux. Sous l'un des chaumes que reflète l'eau prochaine de l'abreuvoir, ma lampe rouge s'inquiète des faibles haleines du soir. Et, sœur de la première étoile, je vois palpiter sous l'auvent une blanche coiffe de toile dont les brides flottent